Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma inna natawassalu wa natawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammad, nabiyyar rahmah ya sayyidana Muhammad. Allahumma inna natawassalu ila rabbika fasyafi'u fi qada'i hajatina ya Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi yassir wa la tu'assir, fa inna taysir kulla asir alaika yasir. Allahumma tammim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'da. Samahatil ulama al-a'izza'i rahimakumullah, wa nakhussu bi dzikri ajunan sè molja Al-Habib Ahmad, Rais Majlis Ratibul Haddad, Betaal sè abdhina molja'aghi, ajunan sè molja Kiai Haji Abdurrahman, ajunan sè molja Kiai Sunawi, ajunan sè molja Kiai Abdul Basit, ajunan sè molja Kiai Thorik, tor sadhâjâ para kiai sè laèn, hafidhahumullah wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim. Jhughânan ta' loppa ajunan sè molja aparatur pamarènta, kong-langkong Kepala Dhisa Rumbia Timur, otabâ parangkatèpon sè ampon sami-sami hadir, soddhi hadir è pasemowan bâjâ samangkèn. Ta' loppa jhughân Majelis Shalawat Al-Banjari Maulana Ar-Rumi sè rabuèpon dhâri Pondok Pesantren Sumber Mas, Rumbia Barat, sè abdhina molja'aghi tor abdhina cinta sayangi, sadhâjâ para tan-tarètan, bhâlâ tatangghâ sè ampon soddhi memenuhi onjhângan tarètan Tamri otabâ Ibu Mamrisah sè abdhina molja'aghi. Ta' loppa jhughân sèttong keistimewaan ka dhân kaulâ, ajunan sè molja Kiai Sahlan, sè ghi' bhuru ka'dinto nelpon abdhina èstona, abdhina ghi' bâdâ è Gendhing, ajunan samangkèn ka'dinto Kiai, Kiai Badwi ka'dinto songkan. Sè ka'dinto, ka'dinto ongghuna mèghâ' kaok, Ka'. Biyasana manabi metasiyân ka'dinto ta' samè sareng aslina. Èstona Kiai Badwi ka'dinto. Karna abdhina mènangka la sobung polè, ta, Kiai Sahlan, dhâddhi abdhina èpakon sakadar memberikan hikmah sè malar moghâ walaupun ta' 100% samè sareng beliau, paling tidak ampon 75% saka'dinto. Saporana ka'dinto para habaib, para kiai, ka'dinto lakar dâ'-mandâdâ', insyaallah biyasana manabi dâ'-mandâdâ' nya'-bânnya'an dhâggi'. Alhamdulillah, para rabu sè samè molja tor para jhughâ ngèstowaghi dhâri onjhângan tarètan Tamri sareng Mamrisah sè ampon ngaghungè pottra sè ghellâ' ca'èpon ampon kedua pottraèpon sè ka'dimma Tarètan Mamrisah sareng Tamri ka'dinto ampon kabhâbhârân rahma dhâri Allah, aropa'aghi nè'mat sè lowar biyasa dhâri Allah, èngghi ka'dinto ètètèpè na' poto sè ampon kaparèngan asma Ahmad Kafabi Aisy. Sè malar moghâ kalabân du'a barokah dhâri para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para habaib, Habib Ahmad, tor jhughân para kiai-kiai sè laèn sadhâjâ onjhângan, na' poto ka'dinto èangkata dârâjhâddhâ sareng Allah, èparèngè sehat lowar dâlem, mabatin, dhahiran wa batinan, saèngghâna ghu'-lagghu' èakona ommatta Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè samè molja tor para jhughâ, na' poto ka'dinto mènangka tètèpan dhâri Allah, saèngghâna kalabân tètèpan ka'dinto orèng seppo mempunyai amanah dâ' ka na' poto ka'dinto. Ponapa sala sèttongnga amanah, saèngghâna sala sèttongnga rahma kabellâsân Allah ka'dinto, ka'dinto mènangka na' poto sè lakar diciptakan oleh Allah sesempurna mungkin, walaupun dari sisi lain ka'dinto sangat beda ponapa sè lakar dhâddhi pèkkèrra abâ' dâ' ka dhân kaulâ ajunan. Mangkana ciptaan Allah ka'dinto ta' nèng cella para rabu. Dhâng-sakadhâng dân kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto terro andi' ana' lakè', ternyata pas binè'. Rasa sokkor ka Allah panèka tadâ'. Karena ampon dicap oleh Allah, dijadikan, diciptakan oleh Allah kaangghuy menyempurnakan sèttong hakèkatta abâ' kaangghuy nojjhu sè èridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè sami molja tor parjhughâ, tètèpan ka'dinto sanget sakral para rabu. Karna ponapa? Karna tètèpan ca'èpon sè ghellâ' ka'dinto mènangka amanah, rèng seppo harus tanggung jawab terhadap ponapa sè lakar dhâddhi amanah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttongnga amanah tadâ' laèn para rabu, yang pertama ka'dinto ana' ajhâri tèngka lakona ana' saèngghâna sesuai dengan syariat Islam yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mènangka sala sèttong ka'dinto bit tauhid, kaangghuy mengenal lafat la ilaha illallah. Ketika dikaji kalimat la ilaha illallah ka'dinto, mangkana è sèttong katerrangan èterrangngaghi ka'dinto. Dhâng-kadhâng para kèyaè ka'dinto langsung afdhalu dzikri la ilaha illallah. Bâdâ kèyaè ka'dinto langsung afdhalu dzikri la ilaha illallah. Ma' bâdâ sè pandhu', bâdâ sè lanjhâng. Mangkana dhâbuna olama sè lanjhâng ka'dinto, bânnè ghun sè hadir è bâkto ka'dinto èsapora sareng Allah, ghâ tatangghâ sè laèn èsapora, ma'. Dusana sareng Allah kalabân barokana malanjhâng kalimatut tauhid ka'dinto. Lha ka'dinto. Namong tatangghâ ka'dinto ta' pangrasa. Dhâng-kadhâng ka'dinto kèyaèna disalahkan, ma' sampè' maso' ka loudspeaker, bu, tèkara ghun adzikir, tèkara mobilan. Padahal ka'dinto bisa nyapora sadhâjâna dusa-dusa dân kaulâ ajunan. Manabi ta' èsapora, tadâ' caporana è dâlem kabâdâ'ân odi' ka'dinto. Sanya'-bânnya'an essèna langngè' bân bhumè ta' cokop ka dân kaulâ ajunan. Karena ketika dilahirkan, ketika baligh, ka'dinto sadhâjâna ampon menguasai rasa maksiat-maksiat yang dihadapi oleh kita bersama. Tanpa perjuangan, tanpa taubat kita kepada Allah, ta' mungkin dân kaulâ ajunan sadhâjâ nyèyoma bâuna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' kèng barokana kalimat tauhid. Saèngghâna kalimat tauhid ka'dinto, la ilaha illallah ka'dinto, bisa memberikan syafaat kaulâ ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè samè molja, ketika kita sudah dilahirkan, mangkana ana' ka'dinto èadânin, kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, ka'dinto kaangghuy bisa mengetahui sebenarnya. Ponapa rekaman awal ketika anak baru lahir, ternyata kalimat tauhid yang berada di telinganya, kalimat Allah yang ada di telinganya, dhâggi' ka'dinto bisa merekam semua ponapa sè lakar èdhâbuwâghi bi' rèng seppo ka'dinto, ma'. Èrekkam bi' ana'. Mangkana bâdâna ana' ka'dinto bisa nyettir rèng seppo. Bisa nyettir rèng seppo. Rèng seppo biyasana kerras, bisa lemmes. Rèng seppo biyasa sering kali aghibâ'ân, ahasudhân, tor lain sebagainya. Ka'dinto kalabân bâdâna na' poto bisa dijaga. Karena ponapa? Na' poto bisa ngangkat dârâjhâddhâ rèng seppo, na' poto bisa menjerumuskan rèng seppo ka'dinto. Mangkana ngastètè, ma'. Bâdâna ka'dinto amanah yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna menjadi cermin dân kaulâ ajunan kita, bagaimana kita mendidik anak. Jangankan kita mendidik orang lain, ana' ghâllu pateppa'. Dhâddhi, kalabân pendidikan ana' ka'dinto, kadhi ponapa carana? Kan bâdâ rute èstona. Bâdâ rute, manabi dâri omor nyandhâ lahir sampè' 40 arè, kadhi napa carana? Ka'dinto perbanyaklah zikir kepada Allah, perbanyaknya sholawat, ketika asarèn, ketika tèdung ana' bacakan sholawat, bacakan ayat kursi, bacakan surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, masukkan sadhâjâna ka'dinto lafat-lafat Allah, saèngghâna ana' ka'dinto bisa kabukka' è dâlem atèna, saèngghâna ana' ghu'-lagghu' cenderung taqarruban ilallah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ dhibi' sering kali è roma ka'dinto sakonè' bânnya' mangloma. Ma' ghun rata-rata sè ngaterraghi ana' ka sakola'an ka'dinto, rata-rata rèng binè' ibu'en, kaè. Dhing ibu'na dâ'-beddhâ', Pa'. Buwâ kincuwân, buwâ kajâ, cem-macem masih anyis-menyis rowa, ma'. Bâuna cem-macem ghulâ dhing lap-salèp, bâu buta'on, bâdâ sè cem-macemma. Dhâri bânnya'an mèsik otabâ napa sè la karè èanoaghi. Èstona kawâjibhânnya apa, Sir? Èngghi rèng seppo lakè' ongghuna. Bisa saja mon ustad ka'dinto bâk anu, man bâk alèk-lèrèkan. Jârèya. Perriyan, gara-gara ngaterraghi ana'na panèka ka sakola'an. Dan kaulâ ta' setuju èstona ka'dinto. Rèng seppo binè' ngaterraghi ka sakola'an dengan cara adhândhân. Dan kaulâ ta' setuju ka'dinto. Ghi kadhi ponapa carana? Ngala' bâdâna, jhâ'. Jhâ' mon jhâ' biyasa ta' mandi, kaulâ jhâ' mandi, aterraghi, kok. Pendhâ ghânèka ta' patè bâs-abâs bi' ustad-ustad. Rapa kata ustad lebbi nga' ghulâ, ghulâ sakonè' bânnya' saporana, ma', saporana, Bib. Dhâng-kadhâng alèk-lèrèk, anu. Ha, ma' bâk anu sè anyama ummina anu rowa. Lah itu yang menjadi sasaran ta' barokana ilmu, ma'. Sasaran ta' barokana ilmu seperti itu. Ada suatu gendala kemaksiatan di dalamnya, sehingga dhân kaulâ tidak merasakan apa sè dhâddhi palantara odi' panèka. Ka'dinto. Dhâddhi, ghulâ dhibi' mengnga', ma'. Bahkan dhâng-kadhâng rèng seppo lakè' ketika acabis ka roma, ghi, Pa'. Aponapa? Bâdâ kaparlowan ponapa? Nyo'on sambung du'a, ana' ka'dinto bâk cengkal ka'dinto, ya. Sèra nyamana anu ka'dinto. Kellas saponapa? Duh, ta' rèng ghânèka. Ponapa kellas 2? Kellas, pas ta' onèng ka kellas sadhekka. Lha, panèka faktor dhâri cara pendidikan rèng seppo ka ana' ka'dinto sè ta' bisa menyesuaikan dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, ma'. Dhâddhi, dhâri mangkèn hadapi na' poto ka'dinto dengan keikhlasan hati rèng seppo, buwâng kaadâ' mongghun ngarè rèng seppo, langsung rèng seppo lakè' ka'dinto, "Ayo, mangkat bân ko' ibu neng-neng è roma." Mangkana palèng baik rèng binè' ka'dinto neng è roma, è roma. Yang terbaik bagi seorang perempuan ka'dinto. Yang kedua, ka'dinto mangkana para rabu sè samè molja, bahwa rèng seppo è dhâlem kaodi'ân ka'dinto dhâbuna olama tello', sèttong rèng seppo sè melahirkan dhân kaulâ ajunan, na' poto ghu'-lagghu' wajib ngabdi dâ' ka ka'dinto, sè nomer duwâ' ka'dinto mattowa, nomer tello' ustad. Guru yang memang memberikan arahan minadz-dzulumati ilan nur. Kabudhuwân abâ' bi' ghuru èlatènè, èlatènè bi' Kè Torik, èlatènè, èlatènè saèngghâna ana' bisa ngaonèngè antara hak yang batil. Al-afdal dari semua tiga tingkatan ka'dinto ghuru, ma'. Sè wajib ka'dinto. Jangankan mentak dâ' ka ghuru, sul adab bhâi ta' kèngèng, ma'. Kalakowan-kalakowan sè ta' saè dâ' ghuru, jangan sampè' ghi' ta' aghibâ'ân, maka durhakana, kesesatan dalam kehidupan ka'dinto nampa'. Laknatullah alaih, Allah yang tidak menerima atas perbuatan ka'dinto, ma'. Mangkana, idza, apa? Ta'atta ustadzuhu ubtuliya bisalasatin baliyatin. Tello' parkara ka'dinto sè lakar manabi èlakonè bi' dhân kaulâ dâ' ka ghuru, ka'dinto bhâkal tello' ka'dinto sè bhâkal bhâdhi èangkat bi' Allah Ta'ala. Pertama, qalla lisanuhu, tompol lèsanna. Ketika tompol lèsanna dhân kaulâ ajunan ta' karaddhu dâ' ka orèng, jangankan kita mati, hidup pun ta' karaddhu ka'dinto, ma'. Odi'in kita ènangkèrèna polè matèna, Pa'. Adhu, apa rowa? Wujuduhu ka'adamihi, bâdâna padâ bân tadâ', nèka sossa. Mangkana para olama, para olama adamuhu kawujudihi, tadâ'ân padâ bân bâdâna. Saèngghâna èsarè bi' dhân kaulâ ajunan para waliyullah, para habibana, para habaib, èsarè sanajjân sèdhâ. Aponapa? Karna sèdhâna beliau ka'dinto padâ bân bâdâna è dâlem sowarghâna neng è dhunnya ka'dinto, ma'. Èsarè. Dhu, ka'dinto sossana dhân kaulâ ajunan ka'dinto, ma'. Lebbi dhân kaulâ dhibi' ka'dinto. Sè nomer duwâ', wa nasiya ma hafidha. Kaloppaè napa sè èbulâng rèng, apa? Kaloppaè napa sè èbulâng ghuruna. Cong, mon nga' rèya haram, mon nga' rèya halal, pas kaloppaè. Bâ' haram, ma', bâ' halal, la, mon ngèco' ajâm dâ' remma. Ya, nèka, ma'. Hah. Lha nèka kaloppaè, hokomma nga' rèya najis, soccè bân laèn-laèn, pas kaloppaè. Lha ka'dinto. Pas èparèngè kaloppa bi' Allah gara-gara ponapa? Sul adab, ponapa polè benta' dâ' ka ghuru. Nomer tello', wa khifa min su'il khatimah, dikhawatirkan ghu'-lagghu' ketika ajal sudah tiba, ka'dinto langsung sèdhâna su'ul khatimah, na'udzubillahi min dzalik. Yang kedua, para rabu sè samè molja, salaèn kita pendalam kalimatut tauhid, la ilaha illallah, Nomor dua, "Addibu auladakum." Pasti ada addibu, addibu lain. Didiklah adab-adab mereka ka'dinto, ana' ka'dinto, ma'. Pasèra sè didik? Dari awal ka'dinto rèng seppo. Kadhi ponapa rèng seppo mendidik, memberikan akhlak otabâ etika dâ' ka rèng seppo duwâ', dâ' ka embana maksud. Otabâ rèng seppo dâ' ka ghuru bân laèn-laèn, maka akan ditiru oleh ana' ka'dinto. Akan ditiru oleh ana'. Yang ketiga, ajari ana' ka'dinto kaangghuy pabânnya' asholat. Asholat. Ketika asholat, kalakowan-kalakowan bhâghus, qiraatul Qur'an, maos Qur'an, tampakkan dâ' ka ana', ajhâk ana' nèka. Ka'dinto, kafa bi aisyi ka'dinto, manabi rèng seppona asholat, ta? Na', ibu mau sholat, ibu asholat, ibu maca Al-Qur'an, sabâ' neng èdhi'in pahrèbâ. Ka'dinto akan terekam ghu'-lagghu', ma'. Dan kaulâ dhibi' èmot ka sèttong keterangan ka'dinto bahwa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dhimèn ketika morok, bâkto ka'dinto Syekh Abdul Qadir Jilani ka'dinto saporana ka'dinto lapar. Langsung ka haddhâmma ka'dinto nyo'on, "Ngallaghi nasè' ko' bân jhuko'." Èdhâ'âr è bânnya'an santrè ka'dinto, è adâ'ân santrè. Ternyata tolangnga ka'dinto, ma' ghi. Tolangnga èontallaghi ka bâdâ sè anyama santrè ka'dinto, Bulan, misalnya. Èontallaghi è adâ'ân Bulan. Pas mamatul dâ' rèng seppona, "Pa', dân kaulâ ka'dinto sareng Syekh Abdul Qadir Jilani ghun èberri' tolangnga. Dhâggingnga èdhâ'âr dhibi', pas dân kaulâ èberri' tolangnga." "Iyâ mon dâ' iyâ, Cong, ambu mondhuk. Ambu mondhuk, ambu. Jhâ' rèng bâ'na la èberri' tolangnga, kèyaèna pas manyaman dhibi'." Ha. Èberri' tolangnga, ma'. Jhâ' mola asokon ajâm, ropa ghun karèlang tolang, pas bâgi èontallaghi dâ'. Marè ka'dinto ollè samènggu langsung, "Adhu, ko' ta' nyaman jâ' ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Mayu, mayu, abâli polè mondhuk, abâli polè mondhuk." "Dhu, dâ' remma, Pa'?" "Mayu, abâli." Abâli, èpassra'aghi polè. Ketika èpassra'aghi ka Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir ka'dinto mator, mator, Pa', ka abana ka'dinto. "Pa', jhâ' mola ka'dinto, Ghuru. Jhâ' sakènga tolang sè bi' ghulâ èparèngaghi ka ana'na sampèyan ka'dinto èdhâ'âr. Alèm. Ta' osa sakola, ta' osa ngajhi, molè alèm. Karna tolang jârèya mènangka barokah." "Adhu, kadhi ponapa Syekh Abdul Qadir Jailani, abdhina èpassra'aghina polèyan?" "Ella. Ko' sè ta' tanggung jawab è ajunanna Allah," dhâbuna. Anèka, Ma'. Dhâddhi, tolang. Gara-gara ka'dinto, barokah ka'dinto ta' nampa', Ma'. Mangkana ghu' lambâ' dân kaulâ ketika mondhuk dâri ano koya, Syaikhona Basir ka'dinto. Katètè'enna ka'dinto manabi ampon malebbet dâ' ka mosolla, katètè'enna ka'dinto rebbhu'ân, bâdâ sè sampè' alang-jungkèlang na'-kana', sè ngobâ'â sandal kan, katètèyan kan. Manabi ka'dinto dân kaulâ ri'-bâri'na ngèssè pangajiân sabulân Molod sè tabungkor. È paragâ'ân, sèttong bâdâ bun dâjâ, sèttong bâdâ bun lao'. Dâ' emma rèya sè ollè barokah bânnè. Èngghi, Ma'. Lha ka'dinto ka ano'na, Pa'. Dhâddhi ghuru satu saporana, ghi. Dhâddhi ghuru ka'dinto, ghuru ta' seharusnya kita berhadapan. Pottrana ghuru, pottrana ghuru, bahkan sampè' bân ponapana keluarga termasuk ghuru. Lha ka'dinto, para rabu sè molja, sakadâr dâri dân kaulâ ghi' bhuru hanya hikmah, bukan mau'izatul husna. Ka'dinto sakadâr sombhângan dâri bhâdhân kaulâ, jhughân menghormati tarètan Tamri sareng Mamrisa, kong-langkong Kyai Sahlan. Èngghi, sè ka'dinto saporana atas kacangkolangan dâri pan-ponapan sè bhâdhi kaator, sè malar moghâ sanajjhâna sakejjhâ' ka'dinto menjadi hikmah yang luar biasa dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka dân kaulâ ajunan sadhâjâ. Para rabu sè molja, nyo'on sapora atas sadhâjâ kakhilafan, katoppalan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.